puhili ka puhi zaa. Ka alizuma da kam kɔŋɔ kam puhiri jiŋli ka jiŋli nya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Eh, gom beni. A yiŋ polo gba ka n yina maa ka bɛ maa naa zaŋdi kuɣu shikpɛ ŋɔ ŋmɛri pɔhim ka yi chɛ ka n dolisi na ti di n ti nya yɛlimaŋli yɛra di muɣisima pam n bɔrila watch ni n da agogo Watch? Domin laɣa piɛliga n kani jiŋli maa jiŋli maa saha mi n ku paagi agogo ni kani maa n bi mi di paai bee di bi paagi dakoli mi ku dan bela o pun ku chaŋ ti moli deei jiŋli maa di zuɣu ka n deei yɛn ka ti deei n paaga ka a lee kɔhi a watch ŋɔ maa ti ma ala ka yɛn bɔri Yɛmma watch maa nyɛ 250. Tusayi ni kɔbisi. Kɔbisi zuɣu. Tusayi ni Ai, kɔbisi ni pii. di ka taali, di ka taali. Di ka taali. Di galisi yaɣa la. Di daba anu ŋun tatariga ni bɔ a bintaa. Looya a ni nyɛ laɣiri maa ti ma. Zaa kap. Daba anu a ni nyɛ laɣiri maa ti ma. A ku moli jiŋli ala ka bɛ yɛn yɔ a. Ka a puhi ka deegi a la pahi. N kanna. Aba. Ka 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 Nando a gba ku lihim di ninni ehe. Sɔŋsim ka a yɛn sɔŋ ma. Daba anu. Daba anu. To daba anu maa yɛma asiba ka man daa bɔri laɣiri maa. Pari n dali maa paai ka di nyɛla vuhim bee vuhim shɛli asiba shi. Sɔrati saha gba ka n ku yi jiŋli yɛn tahiri a liɣiri na ti ta. Man bɛn ʒiya ni di ti neegi. Ai, Naawuni gafara, ai, lɔri maa ŋuna a nyɛli. Loya. Eh? A nyɛ watch shɛli ni mali tira maa. To. Maa mi ma. Ai, yɛtɔɣ shɛli kani. Ya maa mi ma. Naawuni zuɣu ka n gba niŋdi ŋɔ maa gba ka chɛ di di pirila man zuɣu. Ban na ʒi nyɛ yɛla m-bɔŋɔ. So maa nyin na mi m-pun nya. Ai. Naawuni zuɣu nyama. A ni ni zaŋ watch shɛli taai maa. To. Jiŋli maa zuɣu ka n zaŋ li taai maa. Lala n-nyɛ li. Daba anu maa. A niŋ ni kana. A nya ni yɛli ka a mali gara, n na naaya. N zola ʒiri gba, n di ko ni daba ata, amaa n zola ʒiri. N bi bɔri ni n ti karita looya. A liɣiri ni paai Ghana. O chama. 250 ho. Ai, din kana. Chama. To. Ku yuugi dindin ya, yi zaɣisi la yi dan noli wumbu. Di ku yuugi dindin ya, yi zaɣisi yi dan noli, ma din ti su kpati kpati ŋɔ. Yi zaɣisi yi dan noli wumbu, ma din ti su kpati kpati ŋɔ. Yɛligu wum ʒirila gariwa, yɛligu wum ʒirila gariwa. Ma ba muna mina bia ŋɔ malimi ya shili indi malimali ti paai tom indi malimali ti paai tom yi zaɣisi la yi dan noli wumbu di ku yuugi dindin ya yi zaɣisi la yi dan noli wumbu di ku yuugi dindin ya yi zaɣisi yi dan noli ma din ti su kpati kpati ŋɔ. Niŋli baliba ka di chɛ ka di baŋ ni kpaabu baŋ ni kpaabu. N ku bɔri ni kaman a lan yina n-gari a tab ni ka a kpi n-kani. Jaara maa ni nyɛ suu maa miliki ma bia ni ti yɛn ni ti dam dam ka ka idu dɔɣi bia ŋɔ nan kpi kpa kahili kpibu a idu dɔɣi bia ŋɔ nan kpi kpa kahili kpibu rana ʒini ma a wuni sali daa yɛ di bi dɔɣi nan kpi kpa kahili kpibu ku nyuri ŋɔ eh abba ma dɔri bibihi ku gbaari ma di tɔɣiba ku gbaari niŋ domi di so ka aba kana paai dama aba ŋun kuri maa gari o maŋa a kpaari zaa di kpaai ka chi a ku kpaai ka chi miliki maa mi bia miimi bee a yɛn to kpaai mi kpaai miliki mini ŋuna naa miliki ŋun yɛri Ma kuma. Ami shɛba ni yiɣisina hali ti chiyaari ŋɔ bɛ na ʒini ni malt gba bɛ ti yɛri ni bɛ mixirimi maa. Kuma. Naawuni n yura ka a dɔɣi a bi viɛlli ni ku yina du palli niriba ai naɣila ni bɛ yi kɔhim shɛli di ni niŋda. Man ka bɛ yɛra ni ti paɣi ti kpaŋ ti maŋ ka ti paɣiri ti deei ti daɣiri ka di yira. Yi daa bi paɣiri n daɣiri ka di yira a naan ʒini. Ayi, a bi nya. Yaha n di yɛn paai ŋɔ. N ŋɔ ya so no sokam ni ku kpɛna ti lihi difference biɛni mi. Dama a bia a bia n bara ka waɣa. Bee difference biɛni mi. M ma nim ni difference biɛni mi. Kama. Ka sa Rohana. Man yɛlila n doo maa yɛn bɔrila gala kireti ni zaŋ zala ka a ŋubira. Ka gala kireti. Ah, an chani tiŋ maa a bi mi ni di muɣisi ma mi. Di ŋɔ ni o nyɛ moto ti a ka a bara. Moto ŋuna ti ni naari yɛltɔɣa. Ai, amaa ai, man bi tu ni a di chani tiŋ lala a bi nyɛla yɛlimi o yaa ni a bɔrila m ma pu bee eh yi ma pu ka ma ku yimi na ku bɔrila moto shɛli din ka ŋmali a bi nyɛla a ni chani tiŋ maa a ba a yaa tiŋ chandi a gba a yaa tiŋ chandi a gba chani tiŋ wula ka a yɛn chani tiŋa a yaa yaa tiŋ chandi abba yɛlimi baawo A bia ŋɔ ni ku bɔri binshaɣu kam o yɛn nyami ka chɛ shɛba bihi fihimi ka shɛba mi bihi nyo Ka shɛba zaha. ka shɛba zaha ka a mi bia ku zaya bɛ ni bɔri ni paɣa zaya shɛm di zuɣu ku niŋ ba Bɛ bɔ so tiraaza bia naa so tiraaza ka di pa ŋmuli ma naɣila kabisa zaɣ kam din pa eh, o yina o dirɛsi yina ti ʒiya ka di ŋmanila o chɛnila amiliya yili maa. Naa miliki mini mɔliti yɛltɔɣa di kpalila nyubu. Di kpalila nyubu. A nyiri gbuna! A nyiri gbuna lee baani! Duu mi n-taɣi loori chaŋ ka cham ha? A nyiri gbuna! Naa ma. Yaɣa chaŋ! A bi wum ni booni a ma? A ni nyɛma la. Yaɣa chaŋ! Ai, n ku bela N ku yɛn ʒe kpe ka n kpari duu ŋɔ ka kana. N yɛn chaŋla daa. M bi bo a bo ni loori chaŋ ka chama. Nyama, yiɣisim ka n wahi. Deei n gaɣili ŋɔ. Deei ka n wahi. N yɛn chaŋla daa. M mi bi yɛn zani ni n labina pumpɔŋɔ. Di zuɣu bɛ yi tu saha yi ti paai ka a zaŋ chaŋ ti gbaai polo jiŋli ni zali ma yaha. Ɛɛn. A ti chaŋ ka so yɛn yɛli binshɛɣu kam. N yi kuna nyin yɛlim ma. Amma ma ni kɔri maa ni chaŋ ni ti gbaai polo maa bɛ daari maa m-bahira. N daari a bahirila wula? Ka a yɛli ba ni a man tima ni ninkurigu ʒi yiŋ ka zaŋ li tima maa na. Amaa lala ka n yɛri ba, bɛ ni gari ma yaa maa so n niŋdi a bɛ tɔri maa m-bahira. Baajilla, chama nti gbaai polo yi kuna ka a wuhi ma ŋun tɔri a bahiri maa ka bɛ she suhu ni kpana n-woligi m min o. Cham pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ to m bi yɛn chɛ a saha paagi. Ku cham pumpɔŋɔ nti gbaai polo maa wumya ni n yɔna dinvaliŋ. Cham ti gbaai polo ni tɔri o bahira. Hee ti alaafoo ŋɔ nim ŋɔ yaa hmm jiŋli ŋɔ ti puhirimi ka bi yɔri ti ka lahi di zuɣu ka yi kpahi n-tiri di zuɣu n-tɔri o bahira ŋun ni nyɛ bia zuɣu. Oi m malila bukaata n chaŋla daa ka labina. Oi a puhi a zafa puhi la sama ka lahi bihi ka a yɛn nya. Oi mani shili oi ti zaa bɛ yɛn chani jɛli kpaŋ gbaari li mi. Fadila! Naa! Nyama, jiŋli maa ka bɛ mooni maa. Deema, chaŋ yom yoma chaŋ ti gbaagi n daashee yaa. Zanima, deema. Gbaai maa maŋmaŋ gba din pahi. Ka ti ti niŋ yoma ka paagiri. Ka ka a ti paɣi kom ka ti chaŋ yom yoma. O zuŋɔ jiŋ ŋɔ ŋɔ ti ni daŋ li chandi pam. So a ti siɣim bi daŋ chandi nti yɛn paai ka pun fa polo. A gba ku lɛbigi yoma nira yɛn kana ti zaya a niŋ na yom yoma tum ah. M ba yo kpali sɔɣinima, m ba yo kpali sɔɣinima, yi yɛli ku wum o ni be shɛm ŋɔ, n shɛhi yi shee yi ni ni nya. M ba yo kpali sɔɣinima, yi yɛli ku wum o ni be shɛm ŋɔ, yi bɔ lɔri ŋɔ ni be shɛm ŋɔ, n shɛhi yi shee yi ni ni nya. Ee, a niriba na, a ʒi niri puhi kam na. Yi yɛli ku wum o ni be shɛm ŋɔ, yi bɔ lɔri. A niriba nyin jɛrilim ŋɔ di ku o nai. N ku ŋmɛri bina hali n ti gari n sani ka n ku boya ka a na ku ŋmɛri la n yaa nyiri gbuna a ti naɣi n kpimi yɔ ka yaɣa chana. Man ya ni chaŋ jiŋli nti gbaai polo zulo. Ni nti gbaai polo zulo? O a ti man maa saha jiŋli maa saha miri na. Nyama deema a yi chaŋ ka a zaŋ kpɛ dabba maa polo nti gbaai polo zali ma yaa a wo mɛbo miri ka a chaɣ so zani nimaani o a ku gbaai li. Baŋ maa yɛn gba gbaai tuhi landani maa dididi a wo mi o jama to n ba yo kpali suɣanima n ba yo kpali suɣanima yi yɛli ka o wum ŋɔ ni bɛ shɛm ŋɔ yi bɔɣa lɔri ŋɔ ni bɛ shɛm ŋɔ shɛhi yi shee yi ni ni nya. بسم الله الرحمن الرحيم. tira. Zuŋɔ jiŋ tabira ka ti yɛn puhi jiŋli maa. Ya zuŋɔ jiŋ tabira ka ti yɛn puhi jiŋli maa. Ti bi puhi jiŋ pɔra. Ni shiri ka pɔra. Ma jiŋ tabira ka ti yɛn puhi. Jiŋ tabira. Niri yɛn ti niri yɛn ti niri yɛn puhi jiŋ pɔra. Niri yɛn ti niri yɛn puhi. A bi sɔŋ nima. Garima sɔŋ nima. Garima. Niri yɛn ti yɛn ti jiŋ ŋɔ. Garima. Garima. Nyina a bi sɔŋ pa mɛ. Pa ŋɔ yi bi pa garima. Pa sɔŋ pa mɛ jiŋ ŋɔ ni. Niri yɛn niri ma niri yɛn Imagine kai da dai. N niŋla science. Ba maa mi man din maa din pun chaŋ ti paai shɛm di zuɣu ti yi lan ka yɛltɔɣa waɣila yɛn niŋla looya ni ku shi. Ni zuɣu dɔkta ka yɛn Fufanga. Yawa, man ne n baŋ ni yin yihi ma vi ni. Yuŋ ku paai yi vuhimi na. Ka yi ku nyɛ gbana ŋɔ kap kap yi viirim maa. Kap kap yi viirim maa. A zuŋɔ di bɛ wula. Man daa pun yɛn bɔri ni ti chaŋla dihi shikuru yaa. Ki kambɔŋ bɛ kana ka yi karim nyaŋ ba. Ka ni gbe bɛ to zani na ka yi karim nyaŋ ba. Ka bɛ ti yɛn wum ka yinim be tooni. Di zuɣu yi paasi ŋɔ maa shikuru din ka yɛn chaŋ. Yɛn chaŋla university, yi zuɣu lawyer ka yɛn niŋ. Ka mi chaŋ bɛ university maa ka a gba yɛn chaŋ. O gaba maa man mani yɛn niŋ lawyer ka o mi niŋ in doctor. Ai. Mani daa pun yɛn Garigimma garigimma ka di bi fuma ŋɔ yɛli ni wula. Ai. Ai nyini nyini. N ba man yuli maa ka ti ni pun zabi zabi hali ti yɛn chaŋ university maa. Di zuɣu man. Ai baamunu nyɛma baamunu. Wula kama ni fuma ka ti ti afira ka kpalim bin kɔbiri ŋɔ ni wula. Sua mam bi ni to zaŋ ba ŋmɛ nyɔɣu. N sɔ ŋuni ka ni. Ki kuli ayiɣa amaa bi ŋɔ pam ba yɛn ka bi bi ŋɔ. Ni kuli ŋuna dama n na mali yaa. To a na mali yaa ŋɔ maa dee ka n zaŋ niŋ ba bini. Chɛli ka bi so kama n kpɛna bia ŋɔ zuɣu kama n kpɛna n bi bɔri yɛltɔɣa bia ŋɔ zuɣu kama n kpɛna. N ba zaŋ ti laɣadira ti ka ti ni chaŋ. Yi kuyi. Chaŋ di. Chaŋ bi ʒiya ka yɛla ya o gba paasi mi. A bi chaŋ yi dibta shee de kpima ŋɔ. Di chɛ ka n ʒiya. Yaa n tulo. Wula o paasi. O taɣami zaya maa. E mala ka gbali taɣami maa ni bi gbala maa. O malila pua ai. A ti mo wala maa pui ni o niŋli. Poi arabi ni a gashe ka na a gashe ka n faam o paɣa. Na nyini bɔhimo ni dee bɔhimo ha ka ti lee n chaŋ ti baŋ. Ai n ŋɔ yaa maa ku tooi bɔhɔ man daa pun yɛli a nyɛ a de yuŋ ni Naawuni ee din niŋ kana ŋɔ maa a bi lan lan ʒiya ni a lan goli na dee n niŋ bini ni mɔhi n bala maa ai ni ai. Ŋɔ zaŋ ŋɔ zaŋ ti pua. Ya ŋuni zaŋ a ti pua yin ti nyɔhi ni malila dee poi putaali. Ayo Nyɛma o bɔhimi ya ni ŋuni zaŋ a ti pua. Ka ti yɛma ni nyɔhi ni ee a nyɛ ya baamu biɛri shɛli din zabiri ma ka n yɛra nyɛma bipuɣimbila ŋun sibi ka a bela kolimantam amaa nyɛma biɛɣu daa mini nyɛ ka n dee n kpɛna duu ni n ti dee n ti kpuɣi binshɛɣu a duu ŋɔ ni ka bia ŋɔ do dɔri shɛli nyɛma ka bia yɛn zabi kuma ka o ku doya la man yaa nyɛ o sobi ti duu ma la Naawuni zuɣu nyɛ bi kurili ka a paagi a ni paai shɛm ŋɔ maa ka ku doya kolimantam ka yaagi a naba n ku chɛ ka di daa pa ni niŋ dee ni daa pa ni niŋ yi maani zuɣu n daa naan dee n daa naan lihi bia ŋɔ gala ka o ku chɛ ka di n zaŋ bini maa bahi man yaa som Naawuni zuɣu nyɔɣu ni nachimba maa bi puo o nuu baamunu bia ŋɔ ni daa tuya dɔri shɛli maa di daa zabima pam n ku n kpaŋ maŋa n piri piri n nyɛ bini ŋɔ zaa ka di ku nyɛ kasi man yaa yɛn som ti duu ma Som Naawuni nyɛ maŋmaŋ na dɔɣi ka ma maŋ dɔb ma puu nyɛ a maŋmaŋ dɔb ma bi puuga nuu a bi dɔɣiri n dana mali maa ka ni ku ti fila shɛŋa diri a daa nyɛ di ŋmanila de di bini ŋɔ nyɛ dini biɛri n daa yɛn sabi kuma di ŋmanila dayuɣu dayuɣu n daa di voli ka ŋari baana ka di ku ŋariya maya dabba ŋɔ gba ne tuma ya tuma di zuɣu yaa nyɔhi ni ŋun zaŋ a ti pua ya ŋuni zaŋ a ti pua Ai nyɔhi ni ba. awe ka yɛn bi wum ni nyɔhi ni n yɛli ka nyɔhi ni mali Ka ŋun yoli yɛn ni nyɔhi ka o yɛli ni nyɔhi ni nyɔhi ni mali Ai yoli n ma ni daŋ ku yɛri ka man nyɔhi ni. ama yaa doli bi chɛna nyɔhi ni ma bi doli cha ma bi doli a doli bi chɛna ma bi doli ma Ai, baamunu foma ma bi doli doli foma nyɛma a nyɛma n yirila yuŋ o yiri yuŋa a yi mali bipuɣungu Ka o yili ŋɔ a chani ka m ba. Ma bi yiri din pa m ba yaya ka o ʒiri mi ni di ni mɔri. Yaɣ o nyɛri m ba yaya. Waasi maa nyɛ o ka o chani yuŋ ha ti a ni nyɛ to kuli lihimi bia ŋɔ ni be kpe ŋɔ ŋɔ biɛɣu ni bɛ karimi ka bia ŋɔ. Yɛltɔɣa gbaliŋ ka a mali maa, mani ni bɔri shɛm yaa, ba maa yɛn niŋ shɛm ka di mali. Eei, amaa ka o ʒiya malila nyɔhini nyɔhini ka a kuli chɛ yoli vuri ŋɔ maa, di biɛɣu ŋɔ ku tooi mali yɛlli. Nyɛ m bɔla bi kpɛm m paai m maŋ zuɣu ti yi chaŋ n kuli chɛmi ka ti daro hali ni nyɔhini maa. Mani naa Nyɔhini yaa ŋɔ ni yaa shɛm man mi bala. nyɔhini. Amaa Tini nyɔhini tini n kuli bela nyɔhini nimaani ka n zooi. Nyɔhini yaa ka o kpuɣi ti toli faya sabisi polo maa buɣim tuma yili nim maa mimi. Zaŋ to bina baani mɔɣili maa polo mimi. To nachimbihi shɛba ban daa be nyɔhini ka nyɛ ninvuɣ yuya ka n yi ni daa nyɛla moto chiiri dee moto chiiri to chɛsi ban daa nyɛ ninvuɣ yuya ni ka n bi nyari paɣaba. Ehe. Tintɔ kpaŋ baŋ a ni niŋ shɛm ka di deei. Di saɣaya di taai yimo yɛla ni. Bia chɛ ti boli a boli mahim ti ma na. Boli bihi maa ti ma. Tuma be wula? Yiŋ be wula? Ti gbihira a? To. Alaafee? Naawuni di n suhigu. Ami. Di kana ni ti suha. A lahi n ba ma yuŋ maa ka a lee deei namba pileeti tabili ma. Di zuɣu ka kostom ti gbaai ti m-be zom polis. Nowula. M bi yɛn ni a di ba ma ka chɛ n ku lahi tooi ni a di ba ma yuŋ amaa a lahi yɛn ba ma paɣa n diɛla ka a lee deei namba pileeti tabili ma zom naan di deei machine ni dini maa. Naanzuu bia, ŋuna yaa ni m bari a mi? Eh? A yaaŋa maa mini o taba n-daa ʒiya gbubi li fajila ni n-guuri pam. Ni ŋmana SRS a ku bama ni a ku zaŋ zaŋ ku kpe bɔɣa ni ni a mini a taba maa yi ku yiɣisi ni a taba maa yɛn daŋ a yiɣisibu ni amaa a ku bama ka baɣili ni a ku zaŋ ma ti guui yaɣi bɛ zuɣu ni ku tooi yɛli ni a di bama a lahi ba nyin deei namba pileeti tabili ma n-lee zaŋ ma doli palli maa. Naanzuu bia. Bahi suhu n ŋumiya yaa kulima. N chɛn ti yɛli nayili. N yɛli nayili dini bɔɣa yɛn yɛli nayili niŋ yaa kulima n ŋumiya. Dinzuɣu a yɛn di a deela kɔsɔm dini maa zom na mi ka ti deei mashini dini maa. A nya bin yɛ ka o na ʒe yɛra eh a kpɛm ka tima n polo. Fadila. Wai, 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 wai. Ashe Fadila, yɛm bin biɛni ka o yi niŋ doli ma maa. Kamaya ni bia ŋɔ ka yɛm. Ashe bia ŋɔ hankali ka a lala. N ku lahi ʒi bia ŋɔ yi. Di kuli naai maa n ku lahi ʒi bia ŋɔ n yi n lee chaŋ ko ni chaŋ. N yi chaŋ ka bi ʒi n yaangi yaa ka chɛri n konko ka mi mali n jilima di so din ka o yina ti kɔhiri ŋɔ maa a ni ŋɔ bia ŋɔ n ti kana ti yɛli yɛltɔɣa shɛm din shee ku yi polo ni fa jilima ma yɛlli ka a ti ma yi ŋɔ maa eh yi ŋɔ ni n pun zuɣusiri maa noli ka n chani ŋɔ n mi bi kpɛri so yɛla ni. A yin ka n di ku kanna maa o. N ba fa naa n deei suhigu naa ti nyɛ bu baɣali daani to alaafee ka n kana maa din tahi ma na nyɛla zaŋ chaŋ ti jiŋli ŋɔ deei molibu ŋɔ maa polo maa n mini looya sunsuuni a nyɛ ti ni man mini looya sunsuuni looya moondila deei na daadaa ha gbɛngbɛri saha a yi baachi o fi sɔdi lɔdi ji karami ha karami ha karam mai ruwa di deei di jiŋli molibu ka o moonda ka ti ni mi moondili deei bilaali molibu maa Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu London, London. A di lahi kuma mi lari gba. Domi a lahi niɣi li yaɣi. Laa molibu ŋɔ maa. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, n wumya. Ka n waya n kanna. Laa molibu maa hip hop molibu n bala. Amaa looya nim ban daa bi moondila dee ʒaamani waɣala ha molibu. Bilal molibu maa ka man mooni ŋɔ. Foma n wumya. Ni dee ni lihiri zuɣu. Maa bɔri ni a ko mooli jiŋli maa. N kɔŋko ka n bɔri ni moondili. To di pa taali. Man mali me jiŋli maa. Man mi suli. Bee ka lala. Din ka nuni ni ni man yɛn ni yi moli ma. To a ti bɔrili shɛm ya man dee yi ʒini n gbaai ka di nyɛ kam ni yɛla yaa. N zaŋ suɣuro. A mi ni yɛli bachi shɛli ŋɔ maa man na ʒi n-nyɛli hip hop ŋɔ maa man na ʒi n-nyɛli. Oi di beni. To di pa taali. A bi nyɛ Laa hip hop maa a nyɛ ya wumma wumma a tiŋkpan gbaŋ nim o bi daŋ a molibu. N ba fa nyɛ chaŋ daŋ chaŋ. To chama ni lihiri zuɣu. Aba. Kana kuriga ni ŋɔ zaa nti do kpe ŋɔ ni jiŋli ŋɔ saha paai ka molli ka di ka kuriga pii polo m-bala n na yaɣa chana mi bi molli oi Naawuni zuɣu shee ka molli ka guli m balli mi n kana kuriga pii chana wuntaŋ maa ku chaŋ moli alizafari maa bahi ka di chaŋ moli bahi ka kana. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulillah. Hayya ala salat. Hayya ala salat. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar. Ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Salaam alaikum. Alaikum salam. Oi, amarhabi. Ngoya. Joma ba ka moli maa. Ka ya. Ngoya de chaŋ daŋ moli ka de saha maa paara. Ka chaŋ guhila saha maa. N bali ma be ka yi ŋɔ. N bali ma mi ŋɔ. O kari o gomi. Kala zuŋɔ yɔri kani. Yɔri kan zuŋɔ. Ka che n ŋɔndi bi daŋa. N ŋɔndi daŋa. Din ŋɔ ŋuna din dee niŋ ka yɔri kani ni lammi moligi n jini. Ayi to. Mani moli n bila moli. Din ŋɔ moligi ma. A n ku yɛli n ku naam ma mani moli ma n bila moli. Sola ka man so daŋa ti do kpee. To n bali mam ni ka yi ŋɔ maa di zuɣu ka n gba n bi daŋ na maa. Ka di pun ʒini a yɛli. N wula ka yɛn yɛla. Nyin tooi diri liɣiri So to maa dima. mi na n sa bali. N yɛn nyin tooi diri liɣiri to dima. A bi maa nyaŋya pam chama. Ai di bi niŋ bo zuɣu. Din dee yɛn niŋ ka ti yirila tabi nyaansi n mini a yi pun bira ka di ti nyɛla ti pa yɛn yirila tabi nyaansi dee. Ka n mini a yi pun biri yɛltɔɣa jiŋli ŋɔ maa a mi ka man mina tiri bi puhiri jiŋli moli ka deei liɣiri ŋɔ maa zuɣu n dee n kpɛhi ti ni jiŋli bɛ ka laa. Ai di bi niŋ bo zuɣu mani moli n bila moli. N to. Chaŋ daa jiŋli maa yu ka gba zaa chaŋ n chandi. Ka a di dii doya ma dee jiŋli saa yi ti paagi. Man ni moli ka moligi ŋɔ ŋun kana ti puhi o yɛltɔɣa n bala ma man nuu lan kani. To. Ŋun kana ti puhi ma man ni di ni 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 zaŋ paai yi ŋun kana ti puhi ma man ni Yɛlkugum ʒirila gariwa, yɛlkugum ʒirila gariwa, yɛlkugum lan kam ni yoli tim, naɣilo yɛlimi wum. Yɛlkugum ʒirila gariwa, yɛlkugum ʒirila gariwa, yɛlkugum lan kam ni yoli tim, naɣilo yɛlimi wum. Kuna ta mala yete so jiwa te mbali ma. Ka ya ku mali ti chena. Eh? Chama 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 chama. A buna chwa ba chama chama ka ti chama. So ya yele. Kawla. Mata nyina. Bi dia ka ti biŋo ma. La ilaha illa bin kɔb karili he n po naan zo bia ŋɔ Naawuni nara ka di chɛ ŋɔ maa he Kala dini n bala. Inna nyɛma n po na deebi kan dala lu baa zuɣu shɛjɛ nyɛma bɔɔ zuɣu bɛ ka gbangu maa miri mana nyiri miri na hali ka naan zuɣu a baŋ yi bi lu a ka bɛ kɔri shɛjɛ nyɛma ya Biɛri shɛli din mama ka n bɛ mani ŋɔ ka bi ti zaŋ n ti puha ka mali chɛŋ ti ni tiŋ ni bɔri ŋun zaŋ ti pu shee a ni daa kani maa birawo bura ka yawa wai ha nyini bɔɣa za saba Yɛlkugum ʒirila gariwa, yɛlkugum ʒirila gariwa, yɛlkugum lan kam ni yoli tim, naɣilo yɛlimi wum. Yɛlkugum ʒirila gariwa, yɛlkugum ʒirila gariwa, yɛlkugum lan kam ni yoli tim, naɣilo yɛlimi wum. Ma ba muna mina bia ŋɔ malimi ya shili. Indi mali mali ti paai tom. Indi mali mali ti paai tom. I zaɣisi la yi dan noli wumbu, di ku yuugi dindin ya. I zaɣisi la yi dan noli wumbu, di ku yuugi dindin ya. I zaɣisi yi dan noli, ma din ti su kpati kpati ŋɔ. I zaɣisi A bi yɛli ni yili maa m-bo ka bi la ka ti Pa dini m-bala. La ilaha illallah taale oy inna lillahi wa oy tiɛra lumo ka daa zaŋ to yuli yu shɛli daa zaŋ to din daa nyɛ dini Luhana Lahinatu ka o taba maa booni Luhana. A zuɣu bɛ ka dee bini nyin bipuɣiŋga nyɛma da yirigi a zuɣu shɛm a bi mali. Nyɛma yɛn yɛli yɛltɔɣili ŋɔ o ma ku pu yiŋ wuri tutututu la. A daa leei ti ma ti lihima a ni di ŋmɛ nyɛma nyingoli polo. Kaman ka o siɣi o ma yili polo ka o siɣi. Dama di mi yaa o ma ba yili polo bee o ba yili polo dina so o ba maa n mi o ni nyɛ so machɛla o nyɛla machɛli n-nyɛ o amaa o ba maa bi zaŋ amaa ma yili maa polo ŋuna ninvuɣ suŋ ka ni a daa chaŋ yili ŋɔ nti yɛn yɛli. Rana Ti chɛ ma, ti chɛ ma. Pa suɣilo. Zom Naawuni. Dabaa la n-kpe ka n baŋ ka bɛ yuli so ka chɛ dabaa la n-kpe. Man ku tooi wum lala yɛtɔɣa ŋɔ biɛŋ. Di bi galisiya pam. Ti chɛ ba. M po naa dabaa la n-kpe yili maa ni yihi ma ka n baŋ. Bi galisi n ku tooi Bi galisi n-kpe yili maa ni. Zama daa yini Rana. Luhana. Man ka ka laa wum naa daa kuna ti duya shɛm ŋɔ maa. Laa ka chɛ ti wɔɣira. N tɛha bi nyama nyɔhi ni dabba maa daa pun yɛya. Eh? N-yɛŋ o nyɔhi ni dabba ŋɔ daa pun yɛli ni o bi nyarila so duu garo, ni o ku nya so duu ka gari viɛlli beni, o ku kana gari dɔni, di lan ka yɛtɔɣ wɔɣila. Shɛja saba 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 tuwanga bi chɔŋɔ nuwula tiri za kuro ka a za tira nam ta hali ne ti je cham. Laazu ka se. Yuŋ kam daa chanimi paari butia dabba bin pii yiŋ pɔi ka yɛn chaŋ ka biɛɣu naan ne. La ilaha illa wumma. Ni dabba pii n-daa nyari o laa ka o yɛli maa, A ni gbaai kɔndɔnnim valibu ka a ku yɛn fahi hal ti kpi m-po na Naawuni nara, a gba yu bɛ ka bini. Dabba pii shiri ku nya ba, a yi kpi. Dabba pii shiri ku kpɛri yili maa, a yi kpi. A bi mali nyini. Naawuni bia ŋɔ ku tum ka a nyuhi la ti di ti ka o kpi. Don o yɛn bɛ a nyɛvili puuni n-kur a mi. Lam, a mi ku ŋɔri ka sa koro, a bi mali Ya, yili maa bɛ a. Ti kum shɛli n-gbubi ma, m bɔri ni ti baŋ a dua, ti ku kuumi, Naawuni zuɣu ka yaa. Ti ku duu maa gba. Ti zaa daa niŋla bia ŋɔ akɔrisi ni wula. Doo maa o Din pa yuŋ n ku tooi baŋ ni. Oi m ba, oi m ba. Kara tin di wahala gbɛma shɛm ŋɔ maa zaa la ka a yɛli. Zom Naawuni zuɣu Yohana, a yi nyu a ni tɔɣi yɛtɔɣ shɛŋa maa, Dagbani yi wum yɛtɔɣa ŋɔ, di yi nyɛ ti yaannim ŋɔ ni wum maa di kpimi maa. Oi Yohana! Din nyɛ yuŋ tiŋ ka a ni nyɛ boli. Asaba shɛjɛ wutani ka ti bi nyɛ yuŋ ka ti ti nyɛli. Right now, kaman Naawuni zuɣu oi inna Dagban dabba bi nyɛ ŋɔ ka nyu poison. Dagban dabba ninkura bi nyɛ ŋɔ ka Che a bi mali. Nyɛ bi yɛ ko de o daa ʒe kan o nina maa shɛm. Ka bi niŋ o maa mɔ pi pindi nina. Zom ti doya nyɛ ti di wahala shɛŋa ka a di bi tɛhira. Nyɛ bipuɣiŋga nyɛ maa zuɣu nyɛ ma nyɛ maa zabiri a nina kpɛ ka kpim nina. Ku yi maa zaŋdi o di bi ŋmanila yuunda kpaai niŋ zuɣu. A ni nya a a manim zaa ŋun mini niŋla a bini. Ni ni kpi a zuɣu ŋɔ polinsi maa n-che ka bihi maa saɣim. N yi kpi ŋahiŋ o ku o ka ka ti yi ta kani. Hali hali a ni daa kariga a sikɛti ŋɔ shɛm maa nyɛla. Ka yi mi namda maa di bi ŋmanila Ti nyɛ hankali nim zuɣu ti ti lihiri ŋɔ maa. Di bi ŋmanila wari bariba. Yɛlli ka a ti ti ŋɔ maa. Ti ku lihiri li shɛm ŋɔ maa. N po naanzu ka a bi yɛ hijabi ka nya nyini ti bɛ yɛ ka so ai n lan yɛ hijabi paabo a ko n kariti maa kariti shɛŋa don man ni ku buwa to n ko tuwa maa hali ni tinsi ni tinsi kɔbiga pun ka ka so kpɛ ka ku tuwa paɣa ŋuna paɣa ŋuna a yi ku duɣi a duɣi ka suuni ba ti chɛma amaa yɛ luɣu maa ti bɛ shilli ti bɛ shilli Naawuni niŋ ti karita ti mi ti nyɛ tahi di gati yaa maa di ku gari so yaa ti ni tahi ti tahi luɣu shɛli polo chɛma na amaa yɛ luɣu maa ti bɛ shilli n po Naawuni zɔbi ti tuma la ti chɛ ku kana nyɔri ŋɔ ti bɛn bɔri bolifu buluu nim shee eh puti ko bɔri bolifu buluu nim shee biɛɣu ku ne ti yili yini mali bolifu buluu ma ma yuŋɔ zaa bolifu buluu nim nyɛli yuŋ wo taa ka bi tooi baŋ maa yuŋ a tooi baŋ li o zuɣu ni sai ka pa pa bini chɛma sheje chɛma hey gama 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 ko gama wo gama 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 ti ko yɛn doya mi sheje bin ti kura a ka yam naawuni bi mala yɛma Mabamuna mina bingo malimi ya shili indi malima nyini yimna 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 yaɣa chɛra yimna yuŋ ka yina yɛ ka chɛna N chɛla tuma a di ni. yirim maa a bi mali n bo a shee pam ka nya ka a di yɛn yi ka n gbaagi o maa naawuni mi gbaagi a tuma maa tuumbɔɣu tum maa Ma. Ah. Tuma tuma tezi daba nya ma chɛla tuma ni. Ah, di mi nyɛ sɔhima yin sambani ni nɔbihi maa. N sa n ka sam ka noo yɛltɔɣa hali naa zuɣu a ni noo ma noo gba yɛlli ni paai di ba baa ti niŋ binshaɣu ŋɔ maa bo bo ka a bɔri n zuɣu maa yaŋ ti mali o duna tiri pua Ŋun? Piɛhili piɛhili yiŋa o bia maa bo yi chɛ ka a zaŋ o niŋ lala maa N nyɛ yaa. Ka man zaŋ o ti pua. N po naa yɛn ni ka yi ni ko ŋmɛ a tapaɣa fiɛbi ti gba ni warab bee ni bi ʒi takɔbi maa ka n ni ko n kuhi vi wa nyɔɣu yi mi la yi nyɛ tɛli diraba nima ka biɛɣu dee ki yi mali taba yi ka yi chaŋ ti tum yi bɛ zaŋ loori la laɣiri chaŋ ti to ka mali furiti bihi bi yɛla takoro gba n bari kɔndɔm shɛŋa naawuni zuɣu naa ku bahi kɔndɔm ti ku kali di kɔbisi biɛɣu na ʒi ne ka bi labi kɔndɔm nyini ka bi yɛ ka a zaŋ noli tiri ka a yɛn boli la musa maa n miami yi yuɣu tɛli diraba laaki niŋda n miami yuɣu tɛli diraba nima laaki niŋda To n bɔŋɔ a yɛn niŋ takoro gbunni kɔndɔm nim lori mi. Man jɛm ni n zaŋ paɣa ti pua din chɛ ma ma mali kɔndɔm Koi maa mi ti leerim ka shɛli vuwura yi zuɣu maa shee maa ti kun chɛ yɛn vuwumi di ko kun pip yaa mi ka di zaŋ vuwu maa naawuni zuɣu a ku niŋ ka di mali yaa yi n po na hali a yuli maa yi di nyɛ zaɣ bili gba di di sɔŋ gba ni di nyɛ zaɣ tibili nima bo karili n nyɛli ana mi nyɛli mi yi tɛyi diraba na yi yuli barimi naawuni zuɣu yi tɛyi diraba nim zaa dama zaa tɛyi diraba yi yuli barimi yi ku to yi ku tum tuma shee yi tum n zaŋ loori la naawuni bɔhi ti ti loori la nima a nina ku fa kpe chaŋ katiŋ ka mɛchɛ yina N jɛ vuri. wai ŋuni ya a bɛ chaŋ naawuni zuɣu shee shee di hachi maa shee di hachi Bi zaŋ bi ti pua bi yɛn dira di hachi. wai a ba gba a ku tooi bɔhima ka a bɔhima yɛltɔɣa shɛli maa a ba ku tooi bɔhima lala ni wula. N zaŋ bia ti niŋ o ka zaŋ yi gana bia niŋ o ka yɛn yɛ ka ni bi zaŋ bia ti pɔbi dira timma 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 liɣiri n yi deei liɣiri maa Naawuni yi bi waɣisi loori nim maa taaya ka bi chɛ to shɛli nyɛma maa ka di bɛ Naawuni zuɣu wai hali bia ŋɔ ti di zaŋ ni ti gbaagi o napaɣa wai yaɣa chɛna yaɣa chɛna ti di zaŋ ni ti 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 na birapu malila bia maa sagura ko bi yɛn zaŋ o tima shɛm ka nyim dibi o bi bin ku boli ni bɛ zaŋ o ta ka di zabira ka afro tori pa tayi maa ya naan chaŋla tuma ni n po naan zuɣu zaŋ zaŋ maa duma safi yiŋa zaŋ pa a faranda maa zuɣusaa ya ka ti yo ka kpe ya gulami ka a kuna shee nyɛ yɛltɔɣa maa kpa shee yi bi nyɛ yɛltɔɣa kpa shee lomi sɔŋ n fiɛba n po naan ti fiɛba chɛba wai ŋuni ma nyɛ bin gba gaŋ la a bi ti shɛli gaŋ lana shɛji ŋun no ŋɔri ka sakoro a mi gba ti shɛli gaŋ lana nyɛma ti daraba kpiŋ bia kam na gaŋ shɛŋa piri tɔɣiri bi tɛhira shɛji a nya dagɔri yoli mura chichinga n po naanzu ala nya biyɔ ka bi kuwa shɛji nyɛma n ba bini naanzu chɛ ala nya biyɔ ka nya a biyɔ toto din ka tɔra a biyɔ maa toto din ka a tɔra Shee biɛɣu ku ne ka a shɛli niŋdi ŋɔ, a tuma zaa n-ŋɔ maa, ka a ni niŋdi maa yɔri a dɔɣi bia. M po Naawuni zuɣu, bia paya ti chee m mina m-bala. Naawuni zuɣu, to maa yuli pali pam daa zaŋ li kɔriti yɔɔ bihi maa, bɛ di bi luɣ o. Sheeje. Yɛlipugum ʒirila gariwa, yɛlipugum ʒirila gariwa, yɛlipugum lan kam ni yoli tim, naɣilɔ yɛlimi wum. Yɛlipugum ʒirila gariwa, yɛlipugum ʒirila gariwa, yɛlipugum lan kam ni yoli tim, naɣilɔ yɛlimi wum. Mabamuna mini a bia ŋɔ malimiya shili. Indi mali mali ti paai tom, indi mali mali ti paai tom, i zaɣisi la yi dan noli wumbu, di ku yuugi dindin ya. I zaɣisi la yi dan noli wumbu, di ku yuugi dindin ya. I zaɣisi yi dan noli, ma din ti su kpati kpati ŋɔ. I zaɣisi yi dan noli wumbu, ma din ti su kpati kpati. Rahima, a ku ʒila kpe ka n kana ka bi nya a. Man chaŋ mi ti bum buyi duu puuni hali m bi nya a. Ai, kaman di kuni m maa. Polo ka a ti fahi ʒiya la? A chɛ ka dabiɛm gbaai ma pam. N suhu kul piɛlimi kaman ka ni ti kana buyi puuni hal ka ti kuni ti nya a ni ʒiya ka a fahi ʒiya la, di niŋ ma yoli pam. Wula? N ni tooi yina ti fahi ʒi kpe, ma bi nya n-gbaai ma. Bɔya nya n-nya n-gbaai ma? Koi! Ka a bi gbaai niŋli naba ka di chaŋ? Man dileeti dileeti li mi hali n je. Kaman ŋɔ din. Di niŋla m maŋmaŋ lahaʒibisi n doo ya hali sabi m maamsi n yɛra chira a pɔi. Man daa dileeti li mi. Man ŋɔ din dileeti butu. Ka di zaɣisi. Ai a bi momi bee? A bi dileeti li mi dileeti li maŋa. A bi niŋli deep one maa. Ya man bi nya ni bi kaman man bi nya ni niŋ ni bi niŋli binshɛɣu ka di zaɣisi n kpalim birimmi ʒiya maa. N zo din ŋuna bɛ nyami gbaai nyini maa pun chɛ ka nyini niŋ ʒiya maa ɛɛn pun chɛ ka a niŋ ʒiya din ŋuna man ni kuli bɛ nyami gbaai nyini maa. So wula ka ni di daa ŋuma n-ti zɔbihi ŋɔ ni daa yɛri ma yɛltɔɣa shɛli ŋɔ zuŋ m bi jɛndi mi ŋun zaŋ ma n-ti laa puu maa dama m bi doli ninvuɣ yiŋga ŋun ka yɛn zaŋ li chaŋ nti ti. Ti bini ti bini, bindaan bini. Ni wula? Daa bihi bɛ wula? Ni wula bɛ niŋ a? Eh? Yɛlima ni wula? Eh? O beni o beni wula? Eh? A lumi? Tiŋ naa. Tiŋ naa bɛ duu. Wai, fam ma yimla ti n fama bahi. Wai, tiri ku liri ma. O kuli vuhirimi nyɛhigiri kuku ka ma n ni boli ma. Sali chɔɣisi ma. Di mo na kuŋ la ma chɔɣisi ma. Wai. Chɔɣisi ma. Wai, Sachi. Di kuli bibiri ma. Ai! A duu. N du biɛlim puuni. N ku lan tooi di. Ti ya ŋɔ yɛltɔɣa maa ka yɛltɔɣa Ka kulan bia. Ai, ma o biɛɣu ŋɔ ni o labi kana Sachi. Dole n ka nya ba kpana la. Wai. No na bia gafara. To, ba kpana la m-bɔŋɔ. Gafara. Garima, gari nyɛ yɛltɔɣa wum yɛltɔɣa ŋɔ. N ti bahirila a shee gba. N ku lan tooi di. A a pɛsi. Di kuli bibiri ma. A pɛsi kuyim de. Ti ya ŋɔ yɛltɔɣa maa ka yɛltɔɣa bihi m-bala. N ba kpana shee di yi yuli di zuɣu. Wai. Nini, action! Na, na wula. N ba kpana lana. Wai, n ku lan tooi di. Di kuli bibiri ma mini kom shee. N doo shee m bibiri ma. N ba kpana lana n shee. N shee zaa ŋɔhigi mi. Na. Wai. Na. Wai. Na. Wai. Wumba. Wai. Na wula. Wai. Wumba. Na. Na. Yepa. N shee. Wai, n ku tooi di yi kuli kɔri n dina. N shee. Wai. Eh. Ifa chen jiŋli. Wai. Jɛla. Ifura, ifura afa afa gbuɣinli de, afa karili jiŋli maa ni. Di mi fura. N ti puhira. Wai. N ni ka ti puhira. Wa. Shee. Wa. Na. Na. A nyɛ yɛltɔɣa shɛli din ka niŋ maa. Na, n daa bi yɛra. Hali yɛltɔɣa ŋɔ maa to yuli li. To di zuɣu ka bi yɛri maa. Eh, wummiya. A nyɛ ŋɔ, zuŋɔ dabisili ŋɔ maa. Eh, wuba, wuba ni daa wumsi, wuba ni daa dɔɣi o bihi. Ka yɛli ni o bihi chaŋ ti bo bini ni tɔri binshɛɣu dira. Wuba ni chaŋ ti to gunyaɣa ya, gunyaɣa daa ŋmaligi mi yuli o. Ka o zaŋ bia ŋɔ chaŋ ka wubi ba ma yuli o. Zaŋ bia maa labisi o baa n-diri so. O ti to noo, noo ŋun kari o mi. O, a nyɛ noo ŋɔ ni ʒi shɛm ŋɔ. Noo ŋɔ ŋuna, dolo. Ŋun wumi ni dee Naawuni ku zib o zuɣu, ŋun maŋmaŋ ni zib o maŋ zuɣu. To ni chɛ ka wubi ti tɔri nɔhi m-bala. To yi nyɛya di nya binshɛɣu na ban yi bi sabi bɛ maŋ zuɣu, di lɛbila noo polo. Chɛ ka n chɛ ka ya naa. Wai. N labi yiŋa. Wai. Ŋɔ maa pa yɛltɔɣa shɛli. Chɛ ka n yiɣisi kpaŋ napɔŋ m-bolindi fama Naawuni be suŋ ŋɔ ka o sili ka dom zaawuni luya. N ŋɔ maani chiri ni o pili dee o puhi maŋgarili. Di zuɣu ti chɛli ka n lee paagi o nti ti o tibili ka o sili kana ti puhi ma dee o sa kana na chɛ ka n chaŋ tuhi n kuli o. Naawuni be suŋ ŋɔ o sa ku kana. Ai, jiŋli maa puuni yɛlli m-bala ka shɛli jiŋli maa puuni. Jiŋli maa puuni. Jiŋli maa puuni yɛlli m-bala. Naa chɛ ka n dee. Jiŋli maa puuni yɛlli m-bala. Chɛliya bɛ ni tiri ya laɣ shɛŋa ka yi yɛn puli lala jiŋli maa ka kpaŋ jiŋli maa. Yi chɛ. Ayi, chɛli mani n-di moli. Mani moli wula? Ayi, mani moli jiŋli ŋɔ. Nyama, di nyɛ yi ni niŋdi binshɛɣu ŋɔ maa, m bi bɔri li laa. Lala zuɣu n na ʒi nya jiŋli ni moli buyi, ka m be duu ka wum jiŋli ni moli. N ti lahi wum din moli. Pɔni ka niŋdi laa. Man daa yɛn niŋ wum molli ŋɔ din yɛn bɛ di ko. Ɛɛ, Dagbaŋ moligu la n-di nyɛli bee Bilaali moligu la? Din dee nyɛ Dagbaŋ moligu maa, a ŋun bɔŋɔ bala, amaa Bilaali din la, din moondi ka voori ka golihiri la mani m-baya. A karimmi? A bi karim. Ai! A ku chɛla, a bi karim. Nyama, di zaa mini din moli maa, Dagbaŋ moligu ŋɔ molimi. Ka Bilaali moli ŋɔ ka di gba moli. Mɛ Dagbaŋ moli ŋɔ mi da moli bo. Ŋule bi karim. Ka ka karim mi. Ka karim mi. Ni ku ʒi. Ka karim mi. Ni ku ʒiya ŋɔ yi ku kpuɣi Fatiha. A karim mi. Nyama. Karim Fatiha ka nya. N yi ku kpuɣi Fatiha. Mali ma jɔ karim Fatiha. Karim Fatiha. N yi ku kpuɣi Fatiha. N ku yɛn chaŋmi hali n ti to n geeli mangalubi ami. Karim ma. Karim ma. Nyama. Karim ma. Yi nyɛ yi niŋdi binshɛɣu maa yaa. Bisimilahi rahmani rahim. Fama noli. Kai. Pumpɔŋɔ yaa, man man daa nyɛ moli ma, to ni yɛn niŋ shɛm, n yɛn wali li mi tin ya. Di zuɣu di yi niŋ, yin paami ya mana yiŋ yaa. N ba pa magaribi mini lishaayi yaa. Ni azafari ni lahasari dini n galihi mani n nyɛ mondi. Subasiya man yɛn moli azafari ka moli lahasari ka moli magaribi ka moli ishayi konko ka yɛn monda. Nyama nyama yi bɛla ti sɔŋ ma. Zafarila zuŋɔ jiŋli ŋɔ lɔya ku bolli ka tima zuŋɔ jiŋli ŋɔ lɔya ku bolli ka tima namda ŋɔ maa shee ka n ku pirigili maa bɔra lɔya ku boli jiŋli ŋɔ ka tima zafarila Naawuni gaafara lɔya ku boli jiŋli ŋɔ ka tima zuŋɔ. Chaɣandan guri malifa zali chaɣandan guriya o lee kana a di guri di guri Chaɣ zaŋ tili nudirigu polo valiŋ a valiŋ to wakati maa din pahi Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah Juma ka mun ma bio. Juma ka mun ma bio. Eh, zunguna. Juma ka mun ma bio. Eh? Selma! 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 Na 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 n vibigi a puli ka a nya baa ŋɔ jiŋli ŋɔ to ti mini ya n-bala shɛli ti tuhi ku tabi ya ŋɔ m mini a n-bala ya moondi jiŋli ka a moona ti nya ŋun yɛn ŋme n-cheegi o kpee puli shashi mali di gba ŋmɛmi cheegi o puli a wo dada ti kom niri la Nyɛ ŋmɛmi cheegi o puli ka o bandi jiŋ ya ŋɔ jiŋli ŋɔ man deei bi molli furigu ku lahi molli ya ŋɔ m pahi chanimi ka ʒiri m malifa jiŋli ŋɔ bolibu zuɣu m pahi chanimi ka ʒiri m malifa din ŋmɛ n-chahi tabi puya zuɣu. Afa ni bola maa ka yɛli a ni a ta ya ŋɔ bɛ tima tibili ni jin shɛli bɛ ŋɔ ha ka nyini mali ba puhiri li ka di tooi ʒimi kamani niriba bi tooi kanna a jiŋli maa ni zuɣu a yɛn yɔri ba mi ka bɛ kanna ti puhira n tiɛha n pili lala maa yɔbu hali ni zuŋɔ ninvuɣu shɛba ban faai siɣi tiŋ ŋɔ ni n ku tooi kali ba di zuɣu ka n tim ya bi ti bola ka a kana ka n zaŋ lala yɛtɔɣili maa zaŋ ti a zuŋɔ ŋun tariga m bi lahi bɔri ni n ʒiya ti wum ni a pɔri tila so liɣiri ni o kana ti puhi jiŋli maa. Tindaa, tindaa, ŋɔ maa ŋuni yaa, di ku nyɛmi pumpɔŋɔ din tariga, zuŋɔ ŋuni maa, zuŋɔ din wɔɣa, a ni ku ʒi kpɛŋɔ din tariga, na ni yɛri ŋɔ maa yaa, ɛɛ afa, Naawuni jɛma n-di pun yɛli ni a boli niriba ni ŋun Naawuni yuli nti zaŋ diɛma maa zaŋ ti bɛ niriba, amaa n yuri laɣ shɛli maa, naa ni yɛra ŋɔ. Ai, bɛ piriba a dunia n bala mana nyɛ ka bɛ yɛli ti ni ti dum ti nyɛma bi piriba ŋun ni pun niŋ o ka gaa shɛŋa naa konko mini n yɛ o ni deei o ni zaŋ baai sari suuku n kɔri shɛŋa naa konko mini domin laɣafu maa zuɣu to di zuɣu naa ku yurimi yaa afa a jiŋ maa puhima domin Naawuni jɛma ŋuna so m bi zaɣisiri li amaa laɣafu maa babu ti lan jɛli yi. Ŋun ni puhili Naawuni zuɣu wa Ŋun kana puhi ti puhi. amaa laɣafu Ŋun mi maa kana ŋuna. laɣafu maa zuɣu nyin dilan ti so liɣiri tiŋgbani ŋɔ ni. Na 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 a bɔhiri mi laɣibu ka ŋun dii mali hali n-ti tariti niriba jiŋli. A wumli bɛ afa? Afa ti di di birigi di. Afa a wum ni zaŋ zali shɛli ti a maa? Na, a wumya. Na a kuli n wum. Afa na a kuli n-ti taɣi biɛhigu. Kuli ti taɣi biɛhigu. Ni mali zini shɛli tira m-bala. A kamina yiŋɔ bee a kamina ni a ti che ka bɛ kpe n-gaari nyɛ Ninvuɣ shɛba ban faai siɣi tiŋgbani ŋɔ ni. Naa kɔŋko n-nyɛ li. Ka a che Ka ka di nyɛ paɣikpamba jiŋli maa maa be zuɣu. jiŋli maa ni m-bari taba. Yo, luɣiri ŋɔ zuɣu. Na, o puɣi yuli nyiri kpanda. O kula tooi teegi o O pirindi, o pirindi lala so ka zuɣu alaafee mari jiŋ jiŋ maa. O kula tooi teegi O kula tooi teegi o O kula tooi teegi o Ma na yɛli yi kpanda, yi A kpanda jiŋ maa hala tuma m-bala. a yi su dirigu tim gba a shee o kula n-gurigi. A su dirigu tim gba a shee o kula. A fa kulima kuli ti tiɛri zuɣu ka laɣiri zuɣu ka ti deei. N ba wula di din yɛli tiŋ naa yaa n paɣaya yin yɛli maa n wumya. N to. N to. N kula n pahi lala. Ka chɛ n jɛli tiŋ ŋɔ ni. Ka chɛ yɛlimaŋli ka yi yɛli maa adiini ŋuna di po niŋdila Naawuni zuɣu. A ban bɔra bin puhi amaa laɣafu maa ŋuna. Man daa niŋdila lala maa yaa ka yɛn n zaŋ ma yaa n ka lihi ŋɔ hankali niŋ na. To di ti nyɛla di mali barina ŋɔ maa yin yɛli maa n gba wumya. Ma hali gba hali gba bi tima tibili ni looi gbaɣinli mini ŋuni bi zarila tabi laa jiŋli maa molibu zuɣu. Jiŋli maa waɣa ti ti paai bi ŋmɛrila tabi di molibu zuɣu dom liɣifu maa zuɣu. Wum yɛtɔɣa afa a ni wum shɛm maa di niŋ nyaɣisim domi a jiŋli maa kɔŋko ti yɛn kalli gbala ka kalli kuliba Kulima zɔri. di kɔŋko gbala a jiŋli maa ni gbala ti ku lan tooi kalli shɛŋ ŋmulima ŋuna ti bi lan yɛra Dimbɔŋɔ din paai ti bi lan yɛra na a ku yɛ shɛm maa Di yɛli paala tarigi maa. ami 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 Di paala tarigi maa. Kulima zɔri. Yɛlkugum ʒirila gariwa, yɛlkugum ʒirila gariwa, yɛlkugum lankam ni yoli tɛm, naɣila yɛlimi wum. Yɛlkugum ʒirila gariwa, yɛlkugum ʒirila gariwa, yɛlkugum lankam ni yoli tɛm, naɣila yɛlimi wum. Baba muna mina bia ŋɔ malimi ya shili, indi mali mali ti paai tom, indi mali mali ti paai tom, izaasi la yi dan noli wumbu. Yuugi dindin ya, izaasi la yi dan noli wumbu. Di ku yuugi dindin ya, izaasi yi dan noli. Madin ti su kpati kpati ŋɔ, izaasi yi dan noli wumbu. Madin ti su kpati kpati ŋɔ. Tiba bi nani tiŋ naa zuɣu ni bi na nyima zuɣu ni yɛn yɛn zaŋ kuma ti la sa dan de suhu ba yɛn ma yɛ buɣu shɛli din nyuma yɔgɔ ti sɔrɔ ti fa ma ti sɔrɔ buɣu la ku tooi nyɔ yi ni sa kam buɣu ku tooi nyɔ yi ni sa kam ba Kɔripata ʒima. kuli bi bi ŋɔ Ti nya o a da di o wala shɛm. na de suhu ba Na. N ba kpɛrɛ la yi ni bɔ biɛri zari ma ni ŋɔ ni ŋɔ so shɛm Jali kai dipsolo di ŋmanila yuunda kpaani dipsolo di jɛli ka bi nyɛ so shee mara pam maa ka di nyɛŋa so ka a zaŋla kpɛma to ku gula Chɛra na ŋun daa dahi barika bɛ daa zaŋdi sɔhi maa ni n ba de yahali o sa zaŋdi o bia ŋɔ na o bia ŋɔ yɛltɔɣa na ni o mini de bidibigi ŋɔ duraba Taxi driver ba ni o mi ni ka o zaŋdi o miligi bia ŋɔ maa baɣali ni ya ka o zaŋ o n de n ti puɣusiri to ka bi yɛ o ni bi zaŋ bi zaŋ na ni bi ti paagi ka a mali tiba ka bi kuli ti gungura n zuɣu di bi tahi ba na Parce que biɛri sama kuma ba dipsolo ma ti ya pa so ni chɛ ka biɛɣu tila di bo bo Naazu ti sari. ɛɛ ɛɛ naazu bia zuŋɔ ŋuna gabo bia ka a ku deemi ɛɛ a mi bi puɣum o yuli Luhana o yu bo Luhana Luhana O lɔhim ma. Luhana ka ɛɛ ami ɛɛ nin bi puɣum no ami o zɔri wula ka ami. Ba ku mi o wuliya ŋɔ ka n daa ti duhiri n tinsi gata ka o taɣama zali. O ni taɣama zali maa ka ni o bɔra liɣiri ni wula liɣiri a pun mi ma ka ti ku taɣama zali ni a bɔra liɣiri ŋɔ ni o mi ma ka n ti o liɣiri maa ka bu a lee paŋ maa bee wula n nyɛli ŋɔ maa ni o malila binshaɣu din yɛn tima ka n bo o wula. Lobo. N'o malila bo. N'o mali bo. N'o mali piɛto ni bindirigu ni o tima. La ilaha illallah sallallahu ɛɛ zɔri ka mi nyɛ piɛto ni teera yo. Yo kashi ɛɛ paɣasari o daa de o daa de Wumma ni chɔɣu di suhu kpɛm maa di ku yɛm ti paaki palli ka ti yɔɔ paaki maa ka o kpe Naawuni nara a bi wara a bi di wahala a ku mohi ʒiya ka wuntaŋa a bi nyɛ o zaŋ zɔri maa sa ka kpiyi maa a bi mali ti yaannim ni Naawuni yi kpiyi bi yi doli bia ŋɔ shɛli nyɛma baa ni kpiyi tɔri pa taali. Wula ka a mi mi yɛltɔɣa maa puuni? Ai, zɔri nyɛla zaŋ o ti puhi. N ba kpaŋ, man daa zaŋ a loba. Loba ka man daa niŋ, n daa taɣi Ai. Kaman tiŋ naa kaman. Din pahi shɛm maa na, naa, shee ti zaŋla hankali, shee ti zaŋla hankali kpe yɛltɔɣa ŋɔ maa puuni. To ŋɔya, eh, kpaŋ ku mali dee, bɛ ku niŋ dee, nini ku tiɣi kpaŋa m-pili maa, pa ni dee tolo tolo pili. Eh, m bɔri ni m bɔhi. Wula ka di niŋ ka n zaŋ o ti bɔri ni o zaɣisi puli maa? Yɛlimaŋli n-nyɛli bee ʒiri? A mi puli maa ŋuni shiri zaŋ a ti bee ka ŋuna? Ka di baai n-cham ka a ka kari a po pɔri shɛŋa na ʒim puli ŋuni zaŋ a ti bee ka ŋuna? Tiŋ naa n suhuri noli n de n suhi ka chɛ n bi baŋ goli so ŋun kpi maa ni bin daa toma kpati kpati maa shɛm maa. Yi ni zaŋ kpatikpati kuli yiŋa bɛ bɔ n pom ma nina a nyɛ kpatikpati ŋɔ ŋun deei doma kuli ma nina ŋun doni tiŋ ka gba o yi doma kuli ŋun kuli Naawuni ta sochia Naawuni ta sochia abu mali nyini abu mali Naawuni na biɛho shɛra. Ka yi a gba sani. Di bi yi sani. Di yila a sani bee? Ah, di yila a sani. Pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ din ka bi ka ti ti ŋɔ maa wula ka ti yɛn gbaagi? A nyɛ bɛ o ti daa kuli bela yiŋ n gabiri dira ti ni gabiri diri maa a ti ku yi ti a ti ku pirin jiŋli molibu zuɣu ka jiŋli maa moli maa ka di zuɣu n tuhi ti hali ka bi ti kariti ti ya ŋɔ maa. Nyin gba n daa tahili ka a gba mo a gba a daa n ni daa mooni maa ka a chɛ ma ka m moli. Wula ka n yɛn chɛ a man ʒila liɣiri bɔbu. Ma ti zaŋ Teeku maa ti zaa daa ku tɔɣisirimi m baŋ ti ni niŋ shɛm n gabira n dira bɛ ka laa. Ɛ ɛ ɛ Ti ni daa chaŋ ka n ti yɛn yɛm ma kpiya maa, ti ni daa deei liɣiri maa, n daa deei mi suma ti daa laɣisi li. Ti daa pirigimi kaman daa yɛn niŋ ba kpiya la ka n deei ma ti daa pirigila di zaaha. Tɔ nyin tahili maa, m bo yaa ti yɛn kpa eh? Ai! Ŋɔ ŋuna din ka yɛtɔɣ shɛli ti ku bɔr a ti ni tooi kpa naya bee bimbila zab zuɣu. Ɛɛ, ni polo maa ŋɔ ŋuna ma bi ni na bi neei ni tinima. To ti ku paai ti ni tooi n lan be n baŋ ti yɛn gbaai. Dagbaŋ bihi shɛba gba gabaya ka zo nti be dee bahi ti kuma ti gba ti chaŋ nimaani n-chaŋ ti pahi bɛ zuɣu. Kooi! Bahi ti kuma ŋuna a chaŋ banchi mini kawana ka bɛ mali a chani puuni ka a ti niŋ na. Ma mi ni ʒiya ŋɔ n tɛha ma n valila tiliga maa n ku tooi ku m malila dɔro dirigu n-nyɛ o yi ku nya mɔɣu n yi ku nya mɔri bee kuli ka a kpaɣila di luhiri ma mi Din zuɣu ayi ka pumpɔŋɔ yaa ti yɛn kpa. Ti ku kpam naya polo ŋɔ maa. Naya polo ŋuna bɛ deei zab zuɣu mini bimbila ŋɔ maa ti ku chaŋ ayi. N sakoro bɛ nimaani. Yɛlima wakila bɛ kpe niŋda ha ai la ilaha illallah naa bi yɛya ni yim yɔɣɔ. Ti chani maa. Bɔki chana ka na be yuŋ ŋɔ, bɔɣi na be yuŋ ŋɔ ku tumda. Ti na gbaarila ti yɛn chaŋ tin shɛli. Wai, yi na mali taa gba ni yi na gbaai yɛn chaŋ ti na yɛn mɔɣu ni, yi naarila mɔɣu. Yi bi mali Naawuni bi nam yi niriba ayi ŋɔ maa. Yi bi chɛ gabu ŋɔ ka di nyɛ gabu maa n-kuli nyɛ tuma, yi yɛn kpimi m-po Naawuni. Amaa a ŋmɛla ʒiri ni a ma n-kpi bee a ba, ka n ʒi ka o yɛn mali kum bɔri liɣiri. Bɔ o noli kɔɣim ka o nyu o bini maa. Zalima shee je kpiɔŋ bɛ ni yɛli ka a chani maa, a ka yɛm a ni be shɛm maa di tu ni a baŋ ni kaman dɔro la n-nyɛ a. Di bi tu ni a kpɛri a gba ni ŋmɛla ʒiri ni a daŋ kpimi. Sankpaŋ nyɔɣu m-mali ma ka a kpahi nyɔɣu ni laa maa. Sankpaŋ nyɔɣu m-mali ma ka a kpahi nyɔɣu ni laa maa. A ni tooi kpahi n-yiɣisi sankpaŋ nyɔɣu ŋɔ. A man bɔri ti bɔri ni a kpi, ma ti bi bɔri ni a chani a chɛ shɛm maa. Ti suhurila naa ni kpi. M poni a ti bi mali baɣa yo kunya shɛje nyɛma. Ai, din ŋuna ti tirihi ma. Shɛmiya, di nya. N-n ti din yɛn mali baɣa yuli kutu ŋɔ yaa. Yaafi ka ti dii wari ha. A zipiligu bɛ ka zambala ŋɔ zipiligu a ku chɛ shɛm maa ka a ku chahi ʒim yɛn naai niŋgbuna ni. Yi naba bɛ ka dee bini yɔɣu yɔɣisi naba. Yi bi chɛ Naawuni bi chɛ gabu maa ka di nyɛ gabu maa yɛn nyɛ tuma yi kpi. Naawuni nariya yi maa yi chaŋ ti shee yi niŋ ya hankali yi bi niŋ hankali yi labi yaa pam. Chɛba chɛba ni ku yɛli ti ku kpɛŋ so nyɛma n je yɛtɔɣa chɛba n je yɛtɔɣa n je yɛtɔɣa zuɣu n je yɛtɔɣa zuɣu n je yɛtɔɣa n je yɛtɔɣa ee daani na n je suli n je yɛtɔɣa ni ku yɛli n zuɣu n je zaa bi kpata kpata ti tuma yɛtɔɣa shɛli kam bi sabi ma yi duu maa. O daa kuli chɛ ti yɛli ni ka bɛ tooi kpata kpata nya yi deela doo maa zaa bi chɛ ma m-pom ma Naawuni zuɣu na deela m-pom ma m ma o gbaam ma m-pom ma sama ta m-pom ma sama ta man deei deeg o yiŋɔ m ma nyama. Nyin gba mi n-tahili, nyini n-tahili bee mani n-tahili? Nyini n-tahili bee mani n-tahili? Chɛmla nyini n-tahili bee mani n-tahili? Ma mi a taba gba zaa niŋla loba nima, a gba zaa ni niŋ loba, dina n-tahi n ŋɔna. Nyini n-tahili, nyini n-tahili bee mani n-tahili? Nyini n-tahili, nyini n-tahili ka mani, nyini n-tahili bee mani n-tahili? Ya nyini n-tahili, nyini bee mani, nyini bee mani? Nyini n-tahili bee mani n-tahili? Nyini n-tahili. Mabamuna mina bingo malimiya shili Indi mal mal ti patom Indi mal mal ti patom Izasila yidan noli wumbu Duku yugi dindin ya Izasila yidan noli wumbu Duku yugi dindin ya Izasi yidan noli Madin ti su kpati kpati ŋɔ Izasi yidan noli wumbu Madin ti su